Цӕгат Ирыстоны бюджет хӕстӕгдӕр ӕртӕ азмӕ нысангонд ӕрцыд. Ӕмбӕлгӕ закъоны проектыл ӕрныхас кодтой республикӕйы парламенты ӕмбырды. 2000 дыккӕгӕм азы бюджеты ӕфтиӕгтӕ уыдзысты 41 миллиард сомӕй фылдӕр, хӕрдзтӕ та 42 миллиарды бӕрц. Фӕрӕзтӕ фыццаджыдӕр рахай кӕндзысты бюджетон къабазы кусджыты мыздӕн. 100 милуан сомӕй фылдӕр райсдзысты муниципалон скондтӕ ӕнӕхицау цӕрӕгойтӕн сӕрмагонд бынӕттӕ саразынӕн. Фӕзындзысты Ӕрыдон ӕмӕ Мӕздӕджы. 2000 дыккӕгӕм азы ма ирон ӕвзаг бахӕсдзысты Яндекс Переводчик сервисы ӕвзӕгты хыгъдмӕ. 15 милуан сомы рахай кӕндзысты Дзанайты Азамбеджы номыл аивадон училищемӕ Тугъанты Махарбеджы номыл музейы бындурон цалцӕгӕн. 289,9 миллионов рублей осуществление мероприятий Министерства строительства и архитектуры, в том числе 205,4 миллионов рублей капитальный ремонт школ и приведение их в нормативное состояние, в том числе в сфере пожарной безопасности и антитеррористической защищенности, 45,7 миллионов рублей – это капитальный ремонт помещений в зале государственного бюджетного учреждения ансамбля «Алан» и приведение их также в нормативное состояние, в том числе в сфере пожарной безопасности и антитеррористической защищенности. Ныхас ма цыд социалон лӕггӕдтыл дӕр. Советон Цӕдисмӕ Уӕрӕсейы хъӕбатыртӕ, стӕй Намысы ордены ӕххӕст кавалертӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕ социалон лӕггӕдтӕ исдзысты лӕвар. Куыд сӕ хӕдзӕртты, афтӕ стационарты дӕр. Депутаттӕ бахастой хъӕппӕрис уыцы хыгъдмӕ ма бафтауын Цӕгат Ирыстоны фӕллойы хъайтарты дӕр.